Kurumjari Norris Major TV na sandokchari pa nung chagi paumi yung tabiri pa pumnamapu ahan mamaktada taram na okchari. Nga sa Imphal da fongki ba maruwe ba pauche singi manungda maruwe ba pauche ori ba huyelan pau amadi naharol thawdang editor ge ya balawjaraga pauche sa fongki ba maruwe ba pausing pathokchari. Ahan bada International News. US na chahi chama suraba Resource Institute attack chathakre Iran na Jordan da laiba US ki air base attack tawkre USA ki maikadigi Middle East ki oina khwadigi leadaba chahi chama helaba Pasteur Institute of Iran haida khangnaba Resource and Public Health Center aduda attack chathakre Amarom Iran ki military na Jordan da laiba USA ki Azraq air base target tawduna air strike tawkre US ki President Donald Trump yauna Iran da Israel ga michang oiduna chatharakpa ngasiga tharaga numit kuntraga mari shurabani mahanga lana si hek haukraba matung USA lebak ki oiba ahan ba wangang bada Iran da US ki forcing na chathari ba thabak adu athubada loshillagani yamna maru oiba objective khara loshingadaba matam kuidri haina Iran da US ki maikadigi mapum faba kulai sing sijinaduna attack singadu chathabani haiki Iran ki maikadigi Donald Trump na US ki miyam da wangang ki ba adu hek loibaga ikan kanadana Jordan da leiba US yamna maruiba command center amasuiba advanced military fighter jet kayagi station tawam Azraq air base da attack chathakre haina Iran gi Tasnim news agency na Iran gi military waro singadubu court tawduna fongdorakli Lanasi hauji fawba yashinabagi wafam mata udri Trump na di Iran gi maikadigi ceasefire amasung lan loshinabagi order pire haina claim tawrakli adubu Iran gi maikadigi di claim singadu aranbani haina sengdorakli Iran ki President Masoud Pezeshkian na USA ki hauji mafam adugal malairiba aircraft carrier singda yauriba lanmi singaduna karigumba leibagoduda hek khongdarakpa matamda Iran da leiriba miyam pumnamakna makhoi bullem na tharoi haibagi achetpa wafam fongdorakli Iran lan yamna pamba leibak nate adubu karigumba makoi da singnaba laklabadi leibak adugi mipum khudimak laman khumbagi I adu marangkaina lei haina fongdoki Maragasida China ki maikaidagi Strait of Hormuz tingjunkiba asi US amasung Iran ki military strikes sing aduna khwaidagi maruoiba maram oiri haikibaga loinana khudakta lan lemna batakshinki UN ki Secretary General Antonio Guterres Middle East lan asi hena pakthok chawthorpagi fibam da leirakliba asi athubada US amasung Israel loinana Iran da lemna bakhangalakli Austria na su bakogi lan US na sizina ge haiba adu ayaba pikidre Juntagi airstrike da nupi macha ani yauna Thanwe Township da displaced oiraba nupi mari hatkri. Myanmar ki khathangba Rakhine State ki township ma oiriba Thanwe da Jutangi airstrike na chahi nauriba nupi macha ani yauna displaced oiraba micham nupi mari aduga atopa ahum amana asok opan nangkre haina Arkan Army ki maikaidagi fongdorakli. Cherolodigi matung ina ngarang ayuk chatharkiba airstrike adu Myanmar Armed Forces ki fighter jet marina chatharkibani ayuk ki pung 13 minute nifuga manga fawba fighter jet marina nongthaktagi akan bamong da strike chatharingai chap manaba matamda township adugi naknaba isingi sarukta khamduna leiriba naval warship tagi artillery kayasu kapsalaki haili sikiba miyoi adu imung amatadagi oiki manungda soklaba ahum adugi manungda mirolabi nupi amaga loinana chahi nauriba nupi macha ani amasu yauki Arakan Army ki cherol aduna makha taraduna junta hana leiramba yankhaiga manga shuba battalion camp aduga hojikna makoina occupy tawraba mafam adugi akoibada strikes adu chatharakibani sikiba imung adugi miyoi marimak chenthokpa nangdana mafam adumakta sikibani thodok aduna Rakhine State General Jiwin Una military junta gi commander orepadagi ahanba airstrike ki thodok oiki Arakan Army ki maikadigi junta gi airstrike sing hingalakpa aduda miyamda kanba warning piraduna Jackson Tharau lokholana ba khanganki leibag adugi atoppa paw amada hana junta gi commander oramba Ming Ong Hengna parliament ki vice president oina military na number board aduda mai pakna
President Oyenabagidamaka Lokalakli Bakongtang Adubu, Association of Southeast Asian Nations ki Parliamentarian Group na condemn Torakli. Ningsing Bayal Mamang Thagi Kuntragamatoida, Myanmar Parliament ki Lower House ja Military na Sokatpa Union Solidarity and Development Party amasung military gi mihut singalonena pangthok ki bamikalda hana junta gi luchingbo oramba Min Aung Hlaing na Vice President gi form da khankibani. Military na ikiba kumjali singani ga nipan constitution gi matung inna lower house adu da vice president ama khanbagi khudong chabalai lone na parliament adu gi upper house adu da gi vice president ani amaga khanduna makhoi ahong gi marakta amabu Myanmar gi president ohen gi dawribani maduda Min Aung Hlaing na khwaidagi magokta leiri. Strait of Hormuz amok hanna hangdok hanna ba UK na laibang ni fugyo ba mi fampang thokri. Britain na Iran bu malem gi economy fazin duna thamli haina maral shiba galone na laibak adugi konung London da tongan ba laibak ni fudagi lakpa diplomat singi oiba khana nei na bagi thabak ama Strait of Hormuz amok hanna hangdok na ba unakri. US amasung Israel na Iran da landaba hokiba adugi paukhum oina Iran na Strait of Hormuz thingjinduna lakhi. Laibak ni fugi oina virtual oina khana nei na ba aduda USA gi mute amata saruk yakhide. Madugi achoba maram President Donald Trump na isingi lambel adubu amuk hanna laibak kaya gi polam puba tanker sing tekta kaina chanhan bada USA khakta mathau natte haina phongdorakpani. Mahang Europe ta leiriba tongan ba laibak singda hana makhoi ga michang oirabasu handaki lana sigi matangda mateng piraktabada pendaba phongdorakli. Masida sunatna mahakna USA NATO dagi member oiba toklakani haina warning pibasu laikrabani. Maragasida virtual meeting adu busin kiba UK gi Foreign Secretary Beth Cooper na phongdorakpagi matung inna wari sanaba adu maruina political amasung diplomatic oiba hiram singda hena miyeng changadawribani. Military gi oiba wafum singda thapna thamgani hairi. Maduna international oiba apunba pangalama semduna Strait of Hormuz amuk hanna hangdokpagi maikaida changsingadawribani. Iran Maleng saruk manga thokpagi saruk ama oiba cargo ship kaya chathok chasin tawriba Strait of Hormuz mapum fana thingjinduna maruina thaw amasung energy gi khudong chaba fanglamba sing adu hantharakpadagi mamalsu ka hena wangkhalakpani. Hariba Strait asina Persian Gulf ka Maleng gi tongan ba samudra gi lambel singa samnahan bangamlibani. Thaw amasung atopa petroleum gi pothok sing mafam adutagi chang wangna puthoraklibani. National News abuk pathok churi. Raghav Chadabu AAP na Rajya Sabha ki Deputy Leader dagi lakthokre Ashok Kumar na mahut sillagani. Parliamenta leibaga sigi naha singa thengneri bakudong chadaba singa yamna chunaba wafam kaya puthokpagi damak leibak senthongna maming changlakhraba Aam Aadmi Party ki Rajya Sabha ki Deputy Leader oriba Raghav Chadabu ngasi party asina Deputy Leader dagi lakthokibaga loinena Party asigi luchingba Ashok Kumar Mittal na mahaki mahut sillagani haina phongdorakre. Agency ki pauna phongdorakpada Raghav Chadabu Rajya Sabha ki AAP ki Deputy Leader oibidagi lakthokna ba Party asna Rajya Sabha Secretariat ta haijorakhibaga loinena Party ki chairman amada Punjab tagi Rajya Sabha ki MP amasu oiriba Raghav Chadasi AAP ki Kwatada House to wangangbagi matam pifam thokte haina su phongdorakhi hairi. Raghav Chadagi mahut sillagadaba Ashok Kumar na phongdokibada khongthang asi party asigi routine process amani party ki national convener
Rajya Sabha AAP ki Deputy Leader ki Thodang ase aingon da sinaraklabanina ithau masakhangna pangthokani haiki Party ki maikadi ki khongthang ase routine process ni haina phongdorakhrabasu AAP manungda wakalon manadaba amasung yanadaba leirabra haibagi chingnaba miyamna phongdoknarakri Deputy Leader da Lokthoroklaba matungda Raghav Chadana House asida haukiba chahi khara asida mahagna puthokiba tongan ba issue shingi argument amadi intervention singi biju ama share tawraduna caption da Nazar amulet ki emoji amakhak sijanaduna thawngasi yaningdaba phongdorakri Nazar amulet haibasi talisman amani amasung masina fataba miyoi singi miyengdagi ngaktu I haina launaribani hairi Iran lan gi awaba marakta Pakistan makthong huktaba thawong chatharaklabadi afaba oiroi Rajnath West Asia da thongliba Israel US amasung Iran gi lan asi taptharakpagi fibam udringai ngasi India na Pakistan da akanba cheksinwa thamkri India ki Defense Minister Rajnath Singh na Pakistan da Iran lan gi awaba kaya laiba khudimaki miyamna mayuk naringai sida mathong huktaba thawong sing chatharaklabadi Pakistan ki afaba kaidawnungda oiroi amasung India na matik chaba paukum pigani haina warning tawkri wafam singasi mikhal pangthoknaba sem sariba Kerala gi Sainik Saman Samilanda wangangbada phongdokhibani mahakna High Strait of Hormuz da thaw amasung gas puba India gi firal thetpa vessel gi Indian Navy na escort tawduna asoi angam yaudana mafam asi fauduna lakli masida Pakistan na singnaribani haiduna mathong huktaba thawong sing chatharaklabadi India na matik chaba paukum pigani Pakistan na kawaidabasi India gi Operation Sindur makhata na chatharibani loshin khibagi wafam laitri haiki Rasna na makhata duna tholiba lana si khudong chaba lauduna aranda pau sandoklaga laibaga sida charang na bathoaningba miyoi kayasu lairi hauji India gi petrol diesel amasung gas ki awat palaite energy crisis ki khudong chadaba sing thenganaba India na matam pumnamaka sem saduna lai haiki West Bengal the Assembly seat Chamaka Humdra hena mai pakani haina Amit Shah na thazaba thamkri West Bengal the Assembly mikal da BJP na seat Chamaka Humdra hena mai pakani haina Union Home Minister Amit Shah na thazaba thamkri wafam singasi mafam adugi senior BJP luchingba Suvendu Adhikari na Bhuvanipur Assembly constituency gi oina BJP gi mirep oina ba nomination file tawba numika mari leina na pangthokpa achoba road show mada Amit Shah na phongdokhibani Alipop Survey Building da Adhikari na mahaki nomination gi che adu Hazara Crossing da Choba Road Show ma pangthoklaba matung da pishin kibani procession adu masing yamlaba BJP gi worker kayana sargyaki Bijoy Sculp Sava haina ming thonduna Amit Shah amasung Adhikari na ningthina sem saraba tableau amada tongduna South Kolkata gi lambil da lainongkiba BJP sogappa miyam da lai chaiduna nomination file tawba chakki rally adu miyoi kaya hena khomjinba ngamduna BJP gi firal haiduna amasung slogan kaya lauduna lambil sing adu pomlin ninki adubu manak nakpa Kaligata Trinamool Congress ki worker singna counter slogan kaya lauduna mafam adu da khanag bagi thodok thoki adubu hingsa gi oiba makhata ba paudi laikide road show adu da Rajbihari BJP candidate Shapan Das Gupta loinana Waleganj ki candidate Satarupsu Saruyaki Makoi ki South Kolkata ki constituency da BJP ki akanba wave ama sagalibani Hajrada miyam punba amada wangang laduna Union Home Minister Amit Shah na West Bengal Assembly Mikhal lisingani ki kun taruk asida apun basit chaniga maudraga mari laibagi manungda BJP sit
Chamaga Humdra Henakagani, parties na Mikalgi, Rizal Lautorpada, Chamaga Humdra Hen Dubafauba, Ngaidina Legani. Maduda the state asida Ohong Mapurapangam with Ribani Haina, Fondoki. Aroivada local news amuk pathukchari. Chief Minister Delhi deki tholokpaga governor ga unakre review meeting pangthuktuna national highway singda ayadapan leitara chathok chasin yahanaba thabak lokhanaba khanakri. Leibak asigi Union Home Minister Amit Shah na kaurakpadagi Delhi da hathu chatkiba Manipur gi Chief Minister Yumnang Khemchand thasigi amada Union Home Minister Amit Shah ga unaduna state asida leiriba Law and order ki matang da khanaraba matungda ngasi nungthil pung amarom tabada Imphal airport da thunglaki. Airport da thunglaba matungda Chief Minister Y Khemchand lokbaban da chatuna Manipur gi Governor Ajay Kumar Valla ga unakri. Hiramasi ki matang da press da phangba paw gi source amana hai Union Home Minister Amit Shah ga unaki ba aduda Chief Minister Yumnang Khemchand na Manipur da housing oriba law and order ki fibam pawdam baga loinana chingthaktagi tampaki mafam singda nomai kaptharapagi Thodok thokpa abadi Shugrup ta yaudaba Ching district ta Kukizo Kulai Paiba kaya thoklagliba sigi matangda wari sanabaga loinana state asida census ka mari leinaba thogliba issue sing Home Minister da pawdam ki haina pawgi source asina makhatari Home Minister ga unaraba matungda ngasi Imphal da thoklakpaga Chief Minister Y Khemchand lokbaban da chatuna Manipur gi Governor Ajay Kumar Valla ga unaduna state asigi hoji law and order gi fibam amadi Home Minister ga unarakhi bagi wafam sing kupna khanaki hairi Amaramda Chief Minister Yumnang Khemchand chair lauduna lenga ki senior officials singna sarugyaduna awang pathaki review meeting ama secretariat ta pangthuktuna Manipur gi national highway singda chathok chasin tawbada ayet apal leiriba sing asi leihandana ba thabak lokhanana ba kupna khanaki khanaba adu da national highway sing asi da chathok chasin tawbada miyangi punsi amadi lamthum sing amanga ta thokhandana ba thabak lokhanana ba mali leinaba singda pawtak pikhi ba miyambu ayat apan yaudaba chathok asin tawhanba pot puthok pusin tawhanba haibasi lenga gasigi maroiba pandamni lenga na piki ba thajaba sing thabak oina pangthukuna miyam na lenga gasida thamliba thajaba sing manghandaba lamdam asida santi hanjulakna ba paikhat pa yaba thabak thoram sing lokhatna ba mari leinaba sing da pawtak piki panba yabani lakadari ba thasigi mari da numit humni gi khongchatta Chief Minister na luchinglaga MLA kharaga National Highway 37 da Jiribam da chanana ba thorang tawribani Northeast Window TV na sandok chariba nungchugi pawpatok chaba matang sa losinjari miyeng tabiri papum na magpu amuka suhanna kurumjari. Haksang panathamge hairabadi iramda masimakta laiba khwaidagi pharaba hospital singi manungda ama oiriba Babina Hospital leijari mafam asida thajaba yaraba amadi sel yamna changdana specialty kun henbada ana layeng bagi